Awe nos ta bay enfoca riba un proyecto hopi importante pa gobierno cu ta yama Land Aruba Academy. E ta un proyecto cu ta brinda oportunidad na empleadonan publico pa sigui centenares di curso, di workshop, di webinars, pa asina cada un por scoge kico ta locual cu e lo kier siña mas di dje, train su mes mas di dje, paso e a keda comproba cu cada persona, cada trahador cu sigui inverti den su mes, sigui cu estudionan, sigui traha riba desaroya mas capacidad y habilidadnan, ta un persona mas feliz. Y pues, awor akinana nos ta presenta e proyecto akinana di Land Aruba Academy, cu a cuminsa ya algun siman pasa caba, pero nos ta kier a enfoca mas riba dje pa asina haci mas empleado publico conoci cu e proyecto. Pues esaki ta un plataforma digital di enseñansa cu ta brinda tur trahador den sector publico un variedad na diferente forma y hermentnan cu bo por sigui traha riba bo mes. E ta disponibel 24/7, bo mes por dicidi bo tempo, tin mas di 700 forma cu bo por traha riba dje, cu bo por traha riba bo propio conocemento. Y no ta solamente aspectonan cu tin di haber cu trabou. Pensa, por ehempel, si bo kier desaroya bo mes mas riba tereno digital cu computer, pero tin tambe hopi di haber cu bo propio desaroyo, cuido di bo mes y cuido di bo salud.